وصلنا دوك للليسي نتاعنا اليوم في اوتو برو سيت نوفيل بيجو 208 alors من العام 83 1205 لي سيتادين الكل تاع الماركه الفرنساويه نجحوا في العالم اجمع 205 206 207 وال 208 القديمه بين اليوم خلى نفس الاسم 208 مع العكس كونكورون ديريكت الكليو اللي حافظت على نفس الديزاين اون ايفولوسيون صغيره هوني تبدلت بكولا واحسن هكا خاطر ولينا عندنا اون فواتور تري ايكيليبري ان ديزاين ديناميك شخصيه قويه زاده بالكابو الطويل اللي يوفى على الكالندري في الكبيره داير بها ليكليراج اليد لا نوفيل سيناتور لومينوز بيجو اللي داشنتها 508 ماشيه بالطول وكيما على 508 نلقاو فوق الكابو النوامر هذوما اللي يمثلوا اسمها 208 Cette très belle version GT Line en a des pare-chocs sport, des jambes Z sport, ou haja nedra, ou hajbetni barcha, ou les passages de roue houni en noir laqué, qui m'a les rétroviseurs ou le spoiler arrière et l'image m'a le staff lakhal khatra un toit panoramique, une version full option, une configuration jaune et noir, et les haja aléha barcha. عندنا une toute nouvelle plateforme CMP اللي تخلي 208 تربح 8 سنتي في الطول بالمقارنة مع الموديل القديم برشا واللي تفوت ل 4 متر وأول مرة تفوت ل 4 متر 4.5 سنتي بالضبط وفي نفس الوقت ولات أوطى من قبل وأعرض الشيء هذا يزيد في الكوتي ديناميك متاع الكربة والكوتي سبورتيف نتالي اجنب منفوخين باغ شوك مخدوم كيما تشوفوا بالخط هذا ذكرني شويه ال 205 وحاجه باهية ان هوماج ليها هي في الفيرسيون اليوم سبور جي تي لاين عندنا ان سبويلر اون دوبل سورتي ديشابمون عندنا ميي اون كليفين زيلا كهرباء قويه دونك لا سيناتور لومينوز موجوده كالعاده عند بيجو لي 3 غريف وكيما على 508 مربوطين بالبوندو هذا الاكحل تو باش نعطيكم رايي ما يخصني كان انا قبل في جيل القديم ما بين ال 208 والكليو كانت تعجبني الكليو تو ما بين الكليو الجديده وال 208 ما غير حتى شك تعجبني ال 208 اكثر اون فواتور تري ديناميك تري سبورتيف دي كونفيغوراسيون مزيانين برشا مازلنا ما شفناش الداخلين ما هو زاد شباب تشوفوهم بعد شويه دونك عندي انا سيت نوفيل 208 شاب كهرباء اللي موجوده في الكاتيجوري دي سيتادين من الداخل نعرفوا رواحنا في وسط اون بيجو عندنا لي زيكسكلوزيفيتي نتاع الماركه الفرنساويه موجودين كان عندها الكوكبيت سور الفي لاي كوكبيت لي كونتور هذوما اللي عاليين لو بتي فولون تاع هذا يزيد في ميور فيزيون هوني بلاصه لي كونتور مزيانه ياسر مخدومه برشا كيما تنجموا تشوفوا دي كونتور نوميريك افيك افي 3 دي او زيد ياسر شباب تحسنت برشا بالمقارنه مع الموديل القديم على بوينت دو لا تكنولوجي في الفيرسيون هذه جي تي لاين تحسنت زيد في الجوده عندنا هوني دو كوير افيك اون سوربيكور خضراء مزيانه ياسر ان تري بال اكليراج دامبيونس هوني دي انسير افي كربون دو نوار لاكي لي توش بيانو زيد كيما على 508 وال 3008 ال 208 هذي كيما من برا عندها الشخصيه نتاعها سا بروبر بيرسوناليتي متشابه حتى كره اخرى عندنا برشا اوبسيونات زيد كيما هوني ان ايكرون 10.3 بوس نجمو نختارو ما بين 7 بوس و 10 بوس وبرشا اوبسيونات منهم التوا بانوراميك L'occasion AutoPro, je m'arrête de retenir comme Caraba Françaoya, une Peugeot 508, modèle 2015, 1,6 litre, mais chez Mio 5000 km, où la couleur est blanc nacré. Les options Elif 508 et Huma, siège électrique avec réglage lombaire, radar de stationnement, intérieur cuir. Les avantages Elif Carhaptelium Huma donc, bien entretenu ou bien optionné. سوم البيجو 508 متاع اليوم 39,000 دينار كان عجبتكم كرهبت اليوم وتحبوا تشريوها تجمو تطلبونا على 54-220-220 وانتو ما زادا كان عندكم كرهبة وتحبوا تبيعوها نجمو تطلبونا على نفس الرقم
Alors donc Fiwest, cette nouvelle 208 en Camaro SMT Anna pour Hajan Lahdoua Kilad. Un Peugeot, marque Al Françaoui, a un de ses codes stylistiques, que ce soit Malbara, fait signature lumineuse, fait design MTA ou Meldechel, avec ses fameux compteurs surélevés, l'architecte comme Alium, Light Cockpit. Aujourd'hui, on a une gamme de col, qui sert à la visibilité, on a une bonne vision, Al Kayes, le volant Z Azrir, Asrir Mulvolonet, on a le Krahab Lokhrin, et on a un assez sport Akhtar Malada, surtout pour la version heavy, 130 chevaux. Alors, femme a plusieurs motorisations, clef à essence, 1 litre 2, 75 à tekshi 100 fin zeila, un wahda intermédiaire, il est un de 100 zeila, l'actaria hei, les bchkoun, mojou da fitounes, une motorisation diesel Z et un moteur électrique Olmara à 208. À cette version de 130 chevaux, on a mon tableau comme une version sport sportive. On a des bonnes accélérations. Les reprises, mon schreibin hatataf. Boni, accouplé à la boîte EAT8, la boîte Peugeot, il y a un de Fmania vitesse 7. Un de Z, elle est palette au volant. Hassan, Hassan, fait les virages, direction Magbosa, Béa, souple, fin de savoir qu'il marche sur le Sara, le Peugeot 208, et il y a une citadine, Karabanta, ou c'était bled, donc il y a un barcha, Arraha, Tassiakata, qui ne sont pas, Felsnechi, les ruelles, à bas régime, qui n'aime chez au Bulchoya, donc. Une ambiance sport, full version heavy, full classy, sport donc. Comme un sport Z, full version ADA, full volant Z à méplat. L'inclinaison Z, t'as la planche de bord et l'idaïra le CR, t'as une voiture sportive. 208 heavy, t'as donc sur tous les points, full chaque le barani, le déchléni, technologie, il est majeur de Fiosta. Puis circuit, t'as Z, le châssis, tu vois, de la barche à plateforme, le jdi de la CMP, zit ferraham, t'as le carabac, il m'a les nouvelles suspensions. Les Peugeot qui ont une consommation de PHAM, le PHLE qui est le carabaï de Metwezen, la version 100 chevaux, à ce moment-là, le PHAM ça hydrate au nos 1000 km à la déhébar. On a les différents modes de conduite, clef, alcool, full-call, un mode économique, pour une conduite donc économique, mode normal et un mode sport, qui m'adore. Je suis Olfa Benjama, responsable communication Peugeot. Alors Olfa, nous avons déjà le volume 7 nouvelle 208, une voiture très aboutie. Qui est-ce que tu as le modèle de كما قلت صدري احنا توا في النوفل بيجو 208 اللي قاعدين نجربوا فيها اون افون بروميير في المغرب ليزين نتاع صنع الكهرباء هذه باش تكون جوستومون هوني في المغرب في مدينه القنيطره واللي هي اللي باش تصنع الكهرباء اللي باش يجيو لتونس وباش يفون تخ اكسبورتي زاد للاوروب توا قلت اللي باش يجيو لتونس وقت باش يكونوا موجودين في سوق تونس باش يكونوا موجودين في السوق التونسيه في كوران 2020 ان شاء الله. D'accord, et les motorisations, les finitions, les bichonkawa, maintenant. Nous allons avoir, Inch'Allah, de nouvelles motorisations mm-hmm. avec des versions actives, allure et peut-être GT Line. D'accord, Mané, GT Line est déjà bouffé à l'homme la plus optionnée. Et allure, Mané, t'as clip qui m'a les 508 et 3008, les autres modèles de la gamme. Effectivement, d'ailleurs, la montée en gamme, ta Peugeot déjà update, ma 3008. و 508 اللي ريتوها زادا وتوا باش تكمل مع النوفل 208 هذيا انا نتصور الفا اللي باش تلقى نجاح كبير في تونس خاطر تحسنت برشا كهرباء مزيانه من برا avec beaucoup de technologie من الداخل من غير حتى شك صدري دايوغ انت vous avez trouvé l'occasion باش تجربها même en mode sport pour voir les performances نتاعها. La Peugeot 208, la première version déjà, elle a eu son succès à Tunis. La 208 Chabé à Tawa, elle est première dans ce segment de terre à Tunis. Donc sûrement, Twensa, chez Istakbloha, avec beaucoup de succès. Succès.
Inch'Allah. Merci beaucoup, Alpha. Merci. Voilà, حلقتنا نتاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم بالنوفيل 208 هذه اللي جربناها هوني في المغرب. انا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه pour de nouveaux essais. Salut.